ger e brezhoneg a-raok ur brezegenn bremañ omp er sal vras. Bon, ar bezhin hag ar brezhoneg, se zo un afer familh gant ar re Kloareg. Ya, gwir eo. Ya, peogwir va zad-kozh a oa bezhiner e Penmarc'h, o tastum tali-moan a vez lavaret amañ, met e Penmarc'h e veze lavaret baoul. Baoul. Hag setu, me 'meus ket anavezet va zad-kozh, met evel-just va zad en deus bevet gantañ, hag ma zad just a-walc'h en deus desket din mont war vag hag kemer baol gant ar pigouin quoi. Setu dastumet em eus baol 'pad ar vakañsoù nemetken hein. 'Pad 5 bloaz da'm soñj, enfin soñj 'm eus ya. Etre ar vachelouriezh hag ar ha pa on deuet er-maez deus ar skol ijinour quoi, an agro. Ha d'ar c'houlz-se ivez, ar brezhoneg zo deuet da vezañ un afer. Ah ya, ya, gwir eo peogwir e Gwianez, on eo da Bariz evel-just, em eus santet diouzhtu e oa disheñvel-krenn ar vro e Pariz keñveriet ar vro e Breizh. Setu em eus divizet da zeskiñ brezhoneg ha bon, ben la fin tamm-ha-tamm eo deuet hag goude em eus penaos on bet emsaver e-barzh Skol an Emsav ha desket muioc'h ha bon, deuet eo propik ganin quoi, ar brezhoneg. Ba ya. Hag ar vugale a gomz brezhoneg ivez. Ah bah ya, ya, disavet int bet e Diwan. Setu bon, pevar bugel em eus, hein, div blac'h, daou baotr, hag int brezhonegerien tout quoi. Bon, ar bezhin, se zo bet sacré affaire memestra gant ar greizenn biologikel e Rosko hag... Ya, ya peogwir 'benn ar fin diouzhtu em eus bet c'hoant labourat war ar bezhin hag setu pa on en gavet, enfin pa on bet kemeret er CNRS, hein, an dra e oa, bon, an dra e oa tri pe pevar bloaz war-lerc'h ar skol ijinour, 'moa graet un dezenn a-raok, ba evel-just war ar bezhin edo. D'ar mare-se e veze ket kalz a biokimiezh e Rosko atav, met dre vras ne veze ket kalz a biokimiezh er bed a-bezh. Hag setu, ba bon, ba me oa dedennet-tre gant ar biokimiezh, setu on aet war-raok quoi. Ha bremañ, roet vez lañs d'ar bezhin. Gwell a reomp labouradegoù kreskiñ koste Landerne pe lec'h Ya, ya, bez eus ur... Bon. Se zo ur cheñchamant. Da'm soñj, ya, hag e vo komz eus an hirio. Hein. Ya. Mais 'benn ar fin, enfin, me 'm eus c'hoant lavar memes tra ez eus bet e bet kresket kalz penaos ar station. Enfin, ar station, ar bezhin er station hag ar station e ar station enni e-unan. Hein. Mais setu hon eus graet studiadennoù don a-walc'h war ar bezhin. Klask a rin displegañ aze hirio. Ha mod all hon eus ivez klasket labourat gant an embregerezhioù quoi. Bon, me 'm eus labouret dreist-holl gant, enfin dreist-holl, da gentañ-tout gant ar laboratoire Gwemar e Sant-Malo. War-lerc'h 'm eus labouret gant tud Olmix dre vras hein, e Breañ, e kichen Pondi. Met forzh penaos, bez eus n'eus ket bet dizoun ouzon, hein, bez eus muioc'h-mui, muioc'h-mui, muioc'h-mui a penaos. A embregerezhioù a glask kaout talvouderezh gant ar bezhin quoi. Pezh a vank matreze, met bon, klask a reomp mont war-raok ivez, hein, pezh a vank eo just a-walc'h kompren, enfin lakaat an dud da gompren eo un nerzh bras evit Breizh da nebeutañ. Hag me, ni hon eus klasket ober, enfin klask, ya, klasket ober an dra-se dija, hein. Bez ez eus bet er programm da skouer anvet Marinexus hag a oa war ar bijin, met evit mont war penaos da welet an dud, e dreist-holl skolidi ha kelennerien ar secondaire, quoi, an eil derez. En Trégor, kelaouenn Bro-Dreger aze, ar sun-mañ zo bet kaoz deus un raktres lañset e Trebeurden. Mat. Hag a vo Michel Lignet. Gant an aquarium? Michel Lignet vo 'barzh ar jeu. Ah, matre? Ya. War ma leve on. Bon, setu bez e c'hellan penaos kemer perzh un tammig, quoi. Bon, mod all em eus krouet memes, bez em eus krouet un embregerezh va-unan, setu, bon. Matre ne vin ket dieub kalz, mais bon, perak ket, quoi, evit mont da destenniñ. Met sikour evit reiñ lañs hag ezhomm vo. Setu, ba, mat eo klevet keloù seurt-se amañ. Ah ya, d'am soñj, avat, penaos titl va brezegenn a zo just a-walc'h ar bezhin hag-eñ eo ur binvidigezh evit Breizh. Ma, gant ur pik goulennata, met d'am soñj, n'eus ket da Kroget da cheñch, kroget da cheñch. Ya, kroget eo da cheñch. Ha war meur a dachenn eo ur binvidigezh bras. Bon, ben deomp da selaou ar brezegenn bremañ evit gouzout muioc'h. Merci. Merci, merci, merci.